Республика үрдүнэн ыытылла турар Айылҕа уонна биһиги диэн экологическай акция иитинэн бүгүн күннэргэ Үөһээ Бүлүү улууһугар куйуур күрэһэ ыытылынна. Урукку аас-туор аччык сылларга өбүгэлэрбит эбэлэригэр киирэн, бу курдук куйуурдаан күөх боллохтон бэриһиннэрэн үрүҥ тыыннарын өллөйдөөбүттэрэ. Онтон кэлиҥҥи сылларга куйуурдааһын спорт көрүҥүн быһыытынан сайдан эрэр. Ол курдук куйуурдааһын күрэҕэ сааскы биир күн Үөһээ Бүлүү улууһун балыксыттарын оҥхой сиригэр-уотугар түмтэ. Сылын ахсын нэһилиэктэринэн көһө сылдьан ыытыллар күрэххэ быйыл Хүрбэккэ хамаанда кытынна. Буоларын курдук маннайгыннан бастыҥ анньыһыты быһаарыыга тоҕус киһи кыттыбытыттан хаһыс да сылын бастаабыт Далар нэһилиэгин анньыһыта Дмитрий Михайлов бу да сырыыга иннин кимиэхэ да биэрбэтэ. Туттар эбигин дьахайын быһаарынна. Олох баллайбыт буолан олох батара киирбэт. Лоллурутар хатыыр. Батара киирэр анньымена. Икки икки төлөйөхтөөх анньы. Курдары киириэхтээх уонна лоллурутуохтаах. Дьоно атаакай баһадьата. Туттар эбигин ыгыр ол. Дьахаты тулуктаах. Бомук диаметрэ примерно 60 хандыбыты көрдүк буолар. Холор бу манна кээмэйинэн бу манна түһэр онон буолар. Мус халыҥа быйыл чараас эбит. Муутаан ыраата бүөн Ойбон алларааһын кэннэ балыксыттар тарҕаһан икки чаас устата куйуурдаатылар. Балык уу дириҥэр далаһар дииллэринии, быйыл күүлэ тэбэ уута элбэх буолан балыгы өлгөмнүк баспатылар. Күөх боллох тосхойон саамай улахан балыгы эмиэ далан хамаандатылла. Бастаан буккуйар барыһын кыралаан бэссе турбут оттон арыычча бүтэһик барыта бириэмэ бүтэн эрдэҕинэ оруолуна кэллэм кэлэммит. Били туохтаабыт курдук эмиэ бүтэһиккэ хоҕотоон кэлтэ бүтэһик Сааскы чэбдик салгыҥҥа мустубут балыксыттар куйуурдааһыны сэргэ тоҥуу хаарынан сүүрэн, хомуур хапсаҕайга күрэхтэһэн тириилэрин тэнитэн, туһуйа сынньанан тарҕастылар. Александр Григорьева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.